kedandun mane, cherapdun ke do-ulo. Sita isi alam abangke Hailuding lason lo tema Guwahati along. Mane laso ahut abangke neli abangke laso Guwahati abangke damdedet si, damdepin la, lason an thakthaklo. Athe hadak abangke tovar ta chinine. Athe damdepin abangke chininedetlo. Athe aphi High Court case pidet non Bihari atum. Lasi laso ahut abangke thik Guwahati Karbi hostel alongsi chetongpitlo. Lasi kosonlo pu birta korilo, amatsi o lason lason sir, J.I. Kathar sir aphansi karjulo. Lasi J.I. Kathar sir abang ta pulo. To dak sita advocate damnang, advocate along damnang, si dak sita hadak ke karjudam sinang, hadak koson ma advocate ke puji. Lasi J.I. Kathar sir pen nelitum damrappetlo, lasi hadak abangke advocate along chetonglo, lasi advocate abangke pulo je ne ta chininelang, lasi nang sangkok oi, penap adap re, dak sita ne High Court along inquiry kori damnang, la-ansi nang birta nangpipo pusi pulo, Soronia sir ta, advocate abang ta, lapen J.I. Kathar sir abang ta pulo, je Karbi akhei apot nang langpidun pakka nangji. Athe mang chininepin, pilu pilom lasonlo Hailuding, pini kethek kere tetu kali. Amat langdun pakka noi pusi sir J.I. Kathar sir ta, ma, advocate aphan Soronia sir aphan ta pulo. Nelitum durappetlo. Lasi nangli, neli chininepin alam ta non advocate aphan chini tekanglo. Lasi non High Court pen ta order longlo, hailo, lapen haidet pen non pini eviction ta eviction lo, lasi nangli ta laso ahut High Court along, laso budhi suri kipidun apot, nangliphan ta neli churulo. Advocate amen pachiniji ma? Oh, advocate abangke pu-an chini udah Soronia sir, Soronia advocate. Lapen Arkoi Ingti Kathar. Arkoi Ingti Kathar. Alangli abangke la J.I. sir asopo lo. Lasi alangliphan ta churulo. Mane lapu-an Guwahati damdepin lang lapu abang neli pulo. Guwahati la first kedam asonlo. Ingpare haladak High Court along ladak sir atum pen chetonglo. Sir jongsi haladak, halaso ahut jongsi sir jongsi abang avedet, ba chetongdamdedet, lason de neli pu abangke kamanghu abang kokpo. Lasi non la Guwahati pen High Court pen degree nangkelong, ba kehai along kelong ta la J.I. sir si palong pusi pudet nelo. Lasi jongsi J.I. sir jongsi hadak chetongdamdedet pu pulote la case abang ta case chet pathek monit. Lalo lapen J.I. sir abangke la Soronia ukil pu do advocate lapen alangli asopo Arkoi Kathar alangliphan ta langdun pakka noi. Ante ladak nelitum Karbi akhei labang palongdunvek pusi pukanglo. To alanglitum ta bo-ipo pulo, alanglitum ta kabo-i ajok High Court pen ta case ta nangchondetlo, alanglitum ta suri suri kachoro abang pipat pik anlo. Lapen J.I. sir aphan de pujok plotlo. Bangso arnam achithi papor ding ya, pu kachoro si pikronglo.